Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mema Rohingya bái bondú ókkol, beggún aram asó buli acá gorír. Mui yó aram asóm báiyain, mui Mamun Naser. Aziya 30 tarík, 1 mac, 2026. Aziya Bangladecór uggwá báiye ekkán sual goijjé, 28 taríkot ziyán ICJ r modde faisala goijjé buli hoór, yíanor hákikot añáráre kessú buzái do en hoór. Toi yar foróttu zaiyóre aró ekkán hotá hoiló, Bangladecór kemor fitina din budin héndilla sármottu ói aibó de héndilla kessú lotfar en hoór. Toi hás gorí báiyain, aziya hotá solibó de Bangladecór kem buli no, Rohingya hoóde íba ze ze decót giyé, fottí ekkán decór modde Rohingyar fitina baade ekkán bála héndilla lotfa no za ar no fúnir. Toi hás gorí báiyain, añárálla buliyóre bidecót ziín Rohingyar lidar, ziín Rohingyar nam diyóre héndilla thai fori fori Rohingyalla ham gorér en hoór. Toi ítarar hákikot añára Rohingyar torofóttu ekkán bála lot no faidde hísabe. Toi hás gorí Malaysia ziyólot, Thailandot ziyólot, Indonesia ziyólot, ze ze decót asé, fottí ekkán ziyólor modde Rohingya ziyólor modde foóñsi zargói héndilla lotfa. Toi hás gorí e Rohingyar kusúr ki, Rohingyar golot ki, Rohingyar hákikot ki hoódde, e siz yíanoré bábi sailé Rohingyar honó golot nái. Kiyá? Rohingya ziyólor modde foóñsi zargói de sirif ekkán siz, yían óilde dokument. Toi hás gorí báiyain, añára Rohingya hoóde íba endilla kiyólla ói giyói, din bodin endilla ocántit kiyólla foijjé en hoódde óile, aññí ekkán onoráre aziya Bormisor ekkán wakiya fúnaibálla sair, yían óilde añárar Bormar decór mazé 1988 ze tarikor mazé loillaiye faiyé, ze thaimor mazé Japan, British, inottu zade Bormar sorkar zennú accíl, íbaye ze thaimor mazé loillaiye faiyé, thaim híbar mazé Bormar mazé ekkán Asiyan Kanza hoóde ekkán bair goijjé. Toi Asiyan Kanza yíanor mazé lekké de ki en hoilé, Pediye wonji thana dutiya wonji the mema ache tawi longwe songyue mu miya. Thembiya che Asiyan Kanza tamai ache cho mema nange ji. Mema nange luele ya tue chupen ke ya zo tayen za miu che pezu miya penzi tengti. Aliya liya be ane tiya che se lebe amie senga be kenji zo lu na thaung le ya yau thanan ji. Tuáñrare aró ekbar hoóir, yián ekkán añárar Bormisor mazé ekkán wakiya. Yián Myanmar mazé ekkán Tammain gole hoó, Razuang gole hoó, yián Myanmar ziín niki endilla dhoóñr dhoóñr balam bói ókkol asé, inor mazé leká. Pediye wonji thana dutiya wonji the. Mema ache tawi longwe songyue mu miya thembiya che Asiyan Kanza tamai ache cho mema nange ji. Mema nange luele ya tue chupen ke ke ya zo tayen za miu che. Pezu miya penzi tengti aliya liya be ne tiya che se lebe amie senga be kenji zo lu na thaung le ya yau thanan ji. Toi hás gorí báiyain, Bormar mazé ze tarikka loile faiyé, thaim híbar mazé Asiyan Kanza yián thok goijjé. Yián ekkán obudi, yián ekkán kanun bainné de tará. Tóile kanun bainné de kiyólla en hoilé hóraf manúic. Decór mazé hóraf ziín asé, ínoré sóngcók goríbolla, ínoré sóolibólla buliyóre ítara kanun ibá bainné de. Tóile baniyóre ki goijjé? Aliya liya be hoóde lamba 400 fit. Fatélla 184 fit. Uormikká 15 fit. E zaga yiánoré ítara gíra diyóre, héndilla, ziyól hoilé hoó, mane thana cók hoilé hoó, ze honó ziyól, ziyól. Tóile ettering zaga yiánor moijjé 2400 manúic raikké en hoddé, hondilla azab moton lager. Hondilla azab moton lager. Lamba 400 fit, fatélla 184 fit, uormikká 15 fit. Debal, debal. Tóile ibár bútore Awáin, ibár bútore zade 2400 manúic raikké en goddé, tóile ekka ekka hoctó no, bec bec hoctó. Tóile rakí faijjé dé kiyólla kanunor bútore de. Kiyólla e Japan Briticottú zade loile fonor baade itará ze kanun bainné, e kanunor bútore faisala yián. Toi ehón Rohingya hoóde zati ba honó uggúa endilla bohút uthá goríyore solafira goijjé dé nái, lor no fai, ar bohút uthá hoóde se yián Rohingyattú náiyo. Tóile ehón din bodin ze ze decót asó, fottí ekkán decór mazé endilla, ki hoó, Rohingyar fitina. Kiyólla? Añára kanunor bútore no de. Añára uggúa Rohingya zat kanunor bútore añára no. Kanunor baáre ói giyói añára. Toi híanolla bóli Rohingya, aró ekkán asé, Bormizor mazé sikeng huzi, mimi go mimi, tawa yujin faizi. Nizottú ziyán amol, ziyán kiyal, ziyán bura zinis asé, nizor gá nize thíng thíng gorí ore no faille, oinno zone thíng thíng goríbar nái. Toi híanolla bóli aziya ze honó decór mazé Rohingya ziyólor mazé foóñsi zargói, aziya 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór, 20 bosór, 25 bosór, endilla ziyóle, ziyóle, ziyóle beci Rohingya din katatte asé. Kiyólla? Sikeng huzi, mimi go mimi, tawa yujin faizi. Nizottú ziyán amol kiyal diyan asé, yián nizor gá nize thíng thíng gorí no fari de, ar no fari de. Toi yiánolla bóli nizor aholor dara, nizor giyanor dara, nizor demakor dara añára zade bura zagat zaiyóre foóñsir goi de. Toi hétolla bái bondú ókkol, aziya Bangladecor kemor uzu saile e fitina. Malaysia uzu saile beggún ziyólot. Indonesia saile beci hostor mazé azabot. Thailandot saile beggún ziyólot. Tóile Rohingya endilla kiyólla ói giyói en hoódde óile nizottú ziyán amol diyan kiyal asé yián nizor gá nize thíng thíng gorí no fari de hétolla bóliyore aziya Rohingyar uore zulum ibá. Noóile Rohingyar honó kusur nái, Rohingyar honó golot nái, Rohingyar kusur óilde ekkán ki, yián óilde document nái, Rohingyar foriso nái. Toi hás gorí aziya bidecór mazé zetará Rohingyalla endilla ham gorér buli hoiyóre Rohingya lidar ókkol endilla dhoóñr dhoóñr matá ola riya, beci dhoóñr dhoóñr matá. Rohingyalla ham gorér buli hoór, Bangladecor kemor mazé fat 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 gorí félaiye itará. Toi Rohingya fablik mozulum iín ho fatottú hári faribó? RSO buli hoó, Islami Mahaz buli hoó, ARA buli hoó, ARSA buli hoó, Nobi Sunna buli hoó, Nasrullah buli hoó, bout dóronor fati ókkole itará fat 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 gorí ore raikké. Hontará raikké de, bidecót zin Rohingyalla ham gorér hoór. Itará honó din Rohingyar ekkán bálai no saibó, itará fete de, itará zeb saibó de. Itarar laf honnán óibo yián itará zikir fikir yián goríbo de. Toi hétolla hoódde bái yián sikeng huzi, mimi go mimi, tawa yujin faizi. Nizottú ziyán amol diyan kiyal asé yiánoré nizor gá nize thíng thíng gorí no faille honó halotor mazé oinno zone aiyóre añáráre soli faribár nái. Kiyólla nizor hásilot banai no fari. Toi hétolla hoódde bái bondú ókkol, añárattú Bormar mazé añára uggúa zat. Eggúa zate ekkán zagaré ókcok gorí fare, mane soli fare, kanun salai fare. Toi Bormar mazé zeto dhoilla zat asé, hér bútore añára uggúa zat, yián age añárar matár mazé ana foribó. Ar dutiya hotá óilde, fottí uggúa zatottú zendilla fighter ókkol asé, héndilla fighter añárar Rohingyattú no asé, yián matár mazé ana foribó. Toi aziya 1942 dóra, yar agor thaim dóra, endilla Rohingya hoóde ibá zulum hái aite, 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 lastor mazé Arkan Rohingya Salvation Army buli hoiyóre, añáralla buli héndilla Arkanor zobinor mazé janoré kurbani der. Añárattú taráre mozbut gorí dóra foribó. Kiyá? Allarottú ARSA hoóde ibáre Rohingyalla buliyóre hádiya foóñsai diya. Toi Allar hádiya híbare añára kobul no gorír. Añára fosón no gorír, añára mani no loir. Tóile añárar diyan kiyal ekka ekka hóraf no, bec bec hóraf. Tóile Rohingyar bútore fitina ekka ekka óibo né, beci beci óibo? Iínoré nizor gá nize thíng thíng gora foribó, amolor mazé gola foribó. Toi hás gorí báiyain, ziín niki endilla RSO, ARSA, e duwá fatir moijjé bicí endilla ektalafi ókkol, endilla fitina ókkol lot fair. RSO Ruáingga, ARSA yó Ruáingga, dunúwate Ruáingga nam diyé. Hon Ruáingga hon kammán gorí dhakár, toi duniyar moijjé duniyawala yó dekér. Toi hétolla hoóidde báiyain, añáráttu héto lidar zorurot noó. Añáráttu héto lidar zoruriya noó. Añáráttu siríf eggúa asé dé íba óilde Abu Ammar Ataullah hoóde íba duniyattú bidai lonor baade yó íba óilde Ruáingga lidar. Ruáinggar nam ainné dé, Ruáinggar nam fúraiyé dé, Ruáingga buli hoiyóre duniya agagura siinné dé, Abu Ammar Jununi Abes Ataullah sábolla buliyóre. Tóile añára Ruáingga, añára Ruáingga ye zade íbar ehésani honó din adai gorí nofaijjúm. Toi hétolla báiyain beggúne dua goijjó Arakan Rohingya Salvation Army hoóde añárar mujahid bái ókkololla. Toi hás gorí endilla doilla bodoilla fitina ókkol, nizor gá nize sóliba buliyóre acá gorír. Toi añár báiye ziyán sual goijjé yían añár torfóttu ezzut zuwab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.